Saboh kantô, saban keuluwarga. Kenapa kon? Oh, toh that dua na saboh moto, kok khem-khem meunan, kamoe saboh kantô. Saboh kantô ipike lagèe saboh mak, saboh yah. Nyan ban ipike jinoe. Hadis Rasul dalam riwayat Nasa'i cit geupeugah, bila manusia dalam kehidupan untuk berinteraksi laki-laki perempuan itu mengarah ke zina, dan mereka itu melakukan tidak pernah merasa malu secara terbuka, maka Allah akan geubri dua macam bala atau kutuk. Yang pertama, geupeutreun peunyakét taun. Yang kedua, mereka akan geubri peunyakét deuk yang lapar itu tak pernah dirasakan oleh umat-umat sebelumnya. Nyoe dalam hadis yang lain geuingat oleh Allah. Jadi Rasulullah geupeuingat geutanyoe, meunyoe peunyakét meudangkot deungon zina atau perbuatan pergaulan bebas laki-laki perempuan yang dilakukan terbuka. Na terbuka, hana lé di antara geutanyoe nyang kheun uroe nyoe meucewek hareuem. Hana jeuet kheun lé. Inong ngon agam uroe nyoe mulai nyang ubit sampai nyang tuha, inong gob ngon inong droe saban. Nyoe peunyakét nyan nyang geupeugah fahsya, peunyakét daripada kemungkaran yang mengarah kepada kebebasan free sex. Jadi, nyan peunyakét nyan Allah akan geukutok bansa nyan deungon peunyakét taun dan deuk. Janji Rasul. Nyoe ci neueu, nyan nanggroe-nanggroe nyang ka keunong uroe nyoe. Nyoe karena di geutanyoe, walaupun zina golom terbuka, tapi untuk kumpul kebo awaknyan hana peue-peue. Mantap barunya, nyan peunyakét uroe nyoe. Peue lom aneuk miet geutanyoe, inong agam di geutanyoe sendiri juga. Inong gob, inong droe saban mandum neueu jak kantô. Honda geutanyoe toe-toe meurumpok peuduek ju likot mé ju. Duek bak khém ju, óh lheueh nyan duek bak warong jieb ié ngon peurumoh gob inan lagèe ngon peurumoh droe. Lagèe ngon adék ngon adoe, lagèe lam saboh keuluwarga, saboh kantô saban keuluwarga. Kenapa kon? Oh, toh that dua na saboh moto, kok khem-khem meunan, kamoe saboh kantô. Saboh kantô ipike lagèe saboh mak, saboh yah. Nyan ban ipike jinoe. Jeuet inong agam jeuet bebas kian meuhon. Meunyoe lagèe nyan teumike, maka nyoe bala azeueb Allah, maka tobat. Tobat. Nyoe ka meuwabah seluruh dunia. Maka geubri di Allah peunyakét taun dan akan trok peunyakét deuk saboh teuk.